Hi, mate. First question for me. Obviously, the fight's been postponed once now. I just want to know if you feel like you're more prepared now, because obviously you've had a while out and you've been out for over a year now, but do you feel like you're more prepared now than you would have been if it happened in December? Dobrze, teraz witam Panie Głowacki. Dzień dobry. Dzień dobry, ja jestem Michał Kowalski, będę tłumaczył. Także pytanie jest takie, że oczywiście ta walka została odroczona. Jak się teraz czujesz z tym, czy jesteś lepiej przygotowany? Jak myślisz, że ta druga walka pójdzie? Jakbyś mógł coś powiedzieć? Czuję się bardzo dobrze, jestem całkowicie zdrowy, przygotowania poszły po myśli całkowicie, także... I feel very well, I'm totally fit and healthy. The preparation went very well. Proszę. I przyjechaliśmy tutaj zdobyć pas, zabrać go z powrotem do Polski. So we came here to get the belt back to Poland. Brilliant. Now, I'm sure it goes without saying, but I presume if you were to win this fight, you'd like the rematch with Maris Briedis after a controversial ending. Także ja to mówię bez wątpliwości, że chciałbyś, żeby koniec walki był bez kontrowersji. No jak najbardziej, no jesteśmy sportowcami, mam nadzieję, że będzie fair walka w typu sportowym. By all means, we are sportsmen and I hope that the fight will be fair play. Thank you. Good luck. Dziękuję, powodzenia. Dzięki. Okay, thank you for your questions, Joe. Next on, if we go to Ames from Boxing News TV, please. Pleasure to meet you, Krzysztof. How are you doing? Także witam, Krzysztofie, jak się masz? Super, bardzo dobrze się czuję, także wszystko jest elegancko, nie mogę się doczekać walki. Super, I feel very well, everything is perfect and I can't wait to the fight. I've seen online that you've been training with your friend Artur Szpilka. He's been over here in Britain before. Has he given you any advice about coming over here? Widziałem na internecie, że walczyłeś z Arturem, trenowałeś z nim. On tutaj był już wcześniej. Czy on tobie dał jakieś porady na temat walki? Z Arturem znamy się bardzo długo, jesteśmy przyjaciółmi, nawet koło siebie mieszkamy, także trenujemy cały czas razem i cały czas się wspieramy. We have known Artur for a long time. We've been friends and we've lived together and we train together and we support each other. Lawrence Okolie, your opponent, is very known for his sort of style in the ring, for kind of clinching his opponents, and so far no fight has been able to kind of stop him from doing that and beat him. Are you prepared for a fight which could be ugly for the viewers to watch, and how will you counter that style? Także Lawrence Okolie, on jest znany z tego, że bardzo często klinczuje w walkach, czyli nie obyło się bez walki, gdzie on by nie klinczował. Jak się z tym będziesz czuł? Czy masz jakąś strategię, żeby z tego wyjść? No jasne, jestem gotowy na wszystko, także spokojnie. Wiadomo, mówić można dużo, trzeba po prostu wyjść i zrobić swoje w ringu w sobotę. I'm ready for everything. Obviously, you know, I can say a lot, I can talk a lot, but I have to go into the ring on Saturday and show it. You gave an interview to a Polish outlet, and you said about Lawrence that he hasn't been in difficult times. He doesn't have the mentality, and the mentality will be key, and he hasn't had the experiences of that you have had. What do you see in Lawrence that you think you can exploit? Tu udzieliłeś wywiadu jakimś polskim mediom i tam powiedziałeś, że Lawrence nie był jeszcze w kłopotach mentalnych, a ty byłeś, czyli ty masz więcej doświadczenia. Jak myślisz, że to zadziała? No to jest na pewno plus dla mnie, tak? Bo ja byłem na mistrzowskim poziomie już kilkukrotnie, walczyłem z bardzo ciężkimi przeciwnikami. Lawrence nie, także zobaczymy, jak to będzie miało wpływ. That's definitely my advantage because I've been on the highest master level and I fought with the best fighters, and well, we'll see how it goes. And finally, for you, Krzysztof, there have been some decisions recently which have been a little bit dubious on this side of the pond. Are you worried at all about the judges' scorecards should the fight go the full distance? Także tutaj ostatnio były takie troszkę dziwne decyzje dotyczące karty z wynikami, sędziowskiej karty. Czy sądzisz, że ta walka dojdzie do końca, czy nie?
Nie wiem, nastawiam się na pewno na bardzo ciężką walkę, na bardzo ciężki bój i oczywiście na zwycięski, także czy to będzie na punkty, czy to będzie KO, nie wiem, ale wiem, że wygram. It's gonna be a very tough fight, and whether it's gonna be knockout or the point, well, I hope to win. All the best, Krzysztof. Wszystkiego najlepszego, Krzysztofie. Dzięki. Thanks, Ames. If you go to Ron Lewis next, please, for boxing scene. You're on mute, Ron. Sorry about that. The Okolie camp are probably thinking that, Krzysztof, you're a bit past your best. How are you feeling? I mean, it's 6 years since you won the title. Do you feel as good as you did when you beat Hook all those years ago, or do you think this is your last chance to get a title? Drużyna Okoliego mówi, że ty już jesteś jakby przedawniony, prawda? No bo ostatnią walkę mistrzowską miałeś z Hookiem 6 lat temu. Jak myślisz? Czy jesteś Przedawniony, to ja im pokażę w sobotę, że jednak się mylą. Well, past date, I will show them on Saturday that they are mistaken. Do you obviously the fight was meant to be in December and you were ill. Did you have any long-lasting effects of that? And did the delay do you good or not so good? Walka miała się odbyć w grudniu, ale zachorowałeś. Czy masz jakieś długoterminowe efekty tej choroby i czy czujesz się dobrze? Już czuję się naprawdę bardzo dobrze, także nie ma żadnych skutków ubocznych ta choroba, także jest wszystko bardzo dobrze. I feel very well. The illness didn't have any side effects, long-lasting side effects. I feel good. Okay, and has it worked out well being out to train for another 2 months, another 3 months for Lawrence? Has it suited you? Yes. Oh, it did. All right. Okay. And No, you didn't finish there. No. I thought that you're gonna ask a further question. So let me translate. Czyli teraz trenowałeś 2-3 miesiące do walki z Lawrencem. Od stycznia już normalnie trenowałem, także no 2,5 miesiąca. I started training in January, so 2.5 months of training. And one last one from me. Obviously, the manner of your defeat to Bridis was pretty disgusting to most people who saw it. How long did it take to get that sort of anger of how you were treated out of your system? Także tamta przegrana z tym poprzednim zawodnikiem była dosyć okropna. Jak sobie dałeś radę z gniewem? Oczywiście bardzo ciężko, tak? Bardzo długo to w mojej głowie siedziała ta przegrana, dalej siedzi, że tak powiem, no ale teraz jest nowa szansa, walka o pas, to jest dla mnie najważniejsze, także teraz się skupiam całkowicie na Okoli. It was very tough for me. Obviously, this defeat stayed in my head for a long time, and it's still there in the back of my mind, but I'm focused on getting the title back and on the fight with Okolie. Excellent. Thank you. Good luck Saturday. Dziękuję. Powodzenia. Thanks, Ron. If we go to Fuad from Viper Sport next, please. Hi, just a couple of questions from me. First and foremost, I want to know what your training camp was looking like, as much as you can give us in terms of, we know Lawrence's style is very unique, so I want to know how you prepared for that style. Także chciałem się dowiedzieć, jak wygląda twój trening, prawda? My wiemy, że styl Lawrence'a jest bardzo unikalny. Jak wygląda twój? No pewnie ciężko było dobrać sparring partnerów przede wszystkim pod styl Okolego, bo jest naprawdę nietypowy, no ale też ciężko jest dobrać takich sparring partnerów pod mój styl, także no, ale dawaliśmy radę. It was hard to get appropriate sparring partners, obviously like Okolie, because he's unique, but we managed. And finally, I don't want to take your attention away from the fight, but more for the mainstream boxing fans. I know that you faced off with Usyk. He's obviously moved up to the heavyweight division. What's your thoughts on him in the heavyweight division? Do you think he can become a world champion there? Ja nie chcę, żebyś tracił uwagę z tej walki, ale miałeś walkę z tym Kuszekiem. I co myślisz o wejściu na wagę ciężką?
Że ja do ciężkiej wagi? Heavyweight, TV? Nie, ja jestem za mały, za lekki do ciężkiej wagi. Nawet się nie nadaje do tej Bridget weight nowej wagi. I'm too small and I'm too light for the heavyweight. I'm not even good for the Bridget. Okay, thank you for that. I appreciate it. Dziękuję za to. Thanks, Fuad. If we go to Jonathan Nagioff next, please. Hey, Krzysztof. Obviously, the bookies, the odds have Lawrence as a heavy favourite. I'm sure you don't agree with that, but what do you think of it? Oczywiście obstawiają na Lorenza jako, że on jest faworytem. Co o tym sądzisz? To bardzo dobrze, bo to bardzo wielka motywacja jest dla mnie. Ja wolę, jak ludzie obstawiają moich przeciwników, wtedy ja staram się udowodnić, że się jednak mylili. That's very good for me because it gives me bigger motivation, and I prefer when they bet on my opponent because I'm more motivated. You fought some of the best guys, best cruiserweights of this era. What do you think of Lawrence Okolie as an opponent? Ty walczyłeś z najlepszymi w tej wadze cruiserweight i co myślisz o Okolim jako o przeciwniku? No to będę mógł powiedzieć po walce, prawda, na jakim poziomie jest Lawrence Okolie, ale nastawiam się na bardzo ciężki bój, na najcięższy pojedynek w karierze. I'll be able to talk about it after the fight with Okolie, but I prepare for the heaviest fight in my career. Just finally, can you give us a rough breakdown on how you expect the fight to play out? Czy możesz nam na koniec powiedzieć, w jaki sposób ta walka się odbędzie? No, planu taktycznego nie zdradzę, także zobaczycie już w sobotę. I will not disclose my secret. You will see it on Saturday. Look forward to it. Thank you. Dziękuję. Dzięki. Thank you. Okay, we go to fight news next, please. President. Cześć, Krzysiu. Cześć, Przemku. Nie widzę cię. O, teraz jesteś. Nie musimy tłumaczyć. Tak. Dziękujemy panu serdecznie. Krzysienku, przede wszystkim dla mnie to wszystko, co w tej chwili się dzieje, mi strasznie przypomina walkę z Newarku, z Marco Hookiem, gdzie już byłeś na straty. Tamten już szedł do ciężkiej, już były miliony zarabiane, a Krzysiek Głowacki był taki, to takie nazwisko w dorobku Hooka. Nie masz takiego samego wrażenia, że tu już wszyscy myślą, że wszystko jest przesądzone? No takie wrażenie jest, także historia lubi się powtarzać, także zwycięstwo będzie jedno. Na pewno, bo jedno z pytań... Trener mówi, że wtedy tak nie gadałem. Nie umiałem. Masz pozdrowienia, Przemku, od trenera. Pozdrawiam trenera. Słuchaj, Główka, takie jedno zdanie było nie do końca dobrze chyba zrozumiane, bo jeden z dziennikarzy zadał tobie przed chwilą pytanie, czy nie obawiasz się tego czasami bardzo lewego punktowania na wyspach? Czy przystępując do walki nie masz jakiejś takiej ekstra presji, nie wiem, czy od trenera, czy od teamu, że słuchaj, musisz go nie tylko z nim wygrać, ale go zniszczyć. Czy masz to gdzieś tam w podświadomości, czy to nie jest ważne? No tak, mam to cały czas pod świadomości, także ciężko będzie wygrać na punkty. Przy wyrównanej walce to nawet nie ma opcji wygrać, także trzeba go po prostu wyjść i zniszczyć. Jeszcze ostatnie pytanie, bo nie chcę trzymać kolegów. Miło cię zobaczyć, Krzysienku. Dzięki, Mam nadzieję, Przemku. że po tej stronie będziesz bronił pasa, natomiast ostatnie pytanie. Ze wszystkiego, co słyszałem, energia, siła, przygotowania, sparingi, świetnie się absolutnie czujesz. Czy mógłbyś porównać ten moment, kilka dni przed walką, do kilku swoich momentów przed tymi najważniejszymi pojedynkami? Myślę, że tak, że porównam do każdej walki, także, ale teraz jeszcze bardziej jestem taki głodny wyjścia do ringu w końcu, bo jednak była bardzo długa przerwa. Czy traktujesz, że to jest pojedynek być albo nie być dla Krzyśka Głowackiego? Wygrać tę walkę? No myślę, że w walce mistrzowskiej to tak, być albo nie być. Dziękuję bardzo, powodzenia dla wszystkich. Trzymaj się, Przemku, pozdrawiam.
Thank you, guys. Thank you. Is there any more questions for Krzysztof before we go? So Fred from Boxing News, do you want to jump in? Boxing Social, sorry. All right, so Glowacki, this will be more than a year and a half out of the ring for you. You last fought Bradis in July for the WBO strap, and you're challenging for the WBO strap again. Will ring rust be an issue for you at all? Czyli to jest 1,5 roku po walce, prawda? Czyli po walce w lipcu, teraz będziesz walczył o tytuł WBO. Could you repeat the last bit because I couldn't understand you? Will ring rust be an issue at all? Okej. Czy to, że jesteś lekko zardzewiały na ringu, będzie dla ciebie problemem, czy nie? To zobaczymy już w najbliższą sobotę, także na sparingach było wszystko dobrze, nie czułem się zardzewiały, więc zobaczymy, jak będzie na walce. We'll see that on the nearest Saturday. During the sparrings, I didn't feel rusty, and we'll see during the fight. All right. So you've also been in the ring in the likes of Usyk, Marco Huck, Bradis, Steve Cunningham. Where would you rank Lawrence out of all these fighters? Także on teraz wymienił tych bokserów, z którymi już walczyłeś. Gdzie byś umieścił, prawda, Lawrence'a wśród tych bokserów, których wymienił? Ciężko mi powiedzieć przed walką, tak? On jest młody, niedoświadczony jeszcze zawodnik. Gdzieś tam nie walczył na tym najwyższym szczeblu. Także ciężko mi powiedzieć, ale każdego uważam, że to będzie najcięższa walka i że to jest najlepszy przeciwnik, także teraz też tak podchodzę. It's hard to say before the fight. He's young, he's inexperienced, he hasn't fought with the major fighters, but I feel it's gonna be the toughest fight. We'll see.